KSA eklaivet kepadoji aphan puthot Karbi Rong Asar Amei mate thihek pen KRA atum ahin pen pherangke amei kangni pon. Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong lake isi khei aphan keraikomji asong mate khei amoi arbung. Lasonsi Karbi akhei akesung thektik apor ahut 1959 aningkan Pratap Chandra Tokbi lapen ari asangho atum pen Karbi Student Association mate thihek pen KSA amahang pathek ponlo. Laso pen vangbom vangbom pen non penang an arta nangdolo. Bonta non ove kimi atum keklem kedam kachetong ajok KSA chethakjam theklonglo. Laso pen KSA eklaivet kedo ke akenangsot pu matha ponsi Karbi Rong Asar Amei mate thihek pen KRA atum pen kapangrumji aphan saideng ponlo. Lasonsi Phre niphai 26 arni Karbi Anglong Diphu arongsopi Karbi People Hall, Taralangso KSS asai hem along KRA atum pen KSA do-an aphan tha pon thusi eklaivet kedoji aphan ardi doklong pen mei ingni ponlo. Laso along KRA, KLA, KCS lapen ex KSA atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Kadokave alam mei along chingki chethan ponsi kevangji Phaikuni niphai 24, 2024 arni anke KSA isivet dopo pusi do-an aro atum ta chekroisar pen Karbi arat akar-i KSA isivet doponpo. Tangte non angton pen pherangke amei along Karbi Rong Asar Amei mate KRA atum kaningje pon alamthe pen le non angton pen arju pon sinang. KCS lapen KSA rupok pini bangso pherangke ex KSA President Secretary, pini bangso amei pherangke angno kedo alamthe pen lahelo, kedamtang chiklo jon ho throk angbong nelitum KSA rovet eklaivet kedonai pu keklem kedam pini arni KSA rupok akorte atum sitame alangli khei aphan kematha pon, longri longpat aphan kematha pon, lapen kevang jilang Karbi kesung keboi kepajokji khei amoi arlo matha ponsi alanglitum puthot ning chirui pen alangli puthot kengkam nangchirui thu eklaivet pini Karbi Anglong Asar Amei lapen ke Lammet Amei lapen KCS, KSA barim meiphu lapen ke KSA rupok meiphu atum do-an pen isi eklai dopo pu pini alanglitum pen chingvai chingsai si chedon sar si pini kadokave Karbi arat atum aphan tame akto media hoi patang pherangke athengno KSA pini pen ke eklaivetlo pu alamthe si nanglitum aphan pachinilo kadokave Karbi arat aphan lapen thu laso keklem kedam pon tame tok bangphu bangphi, kethe kere bangphu bangphi lapen bidi nangta, sori nangta, bangphu bangphi atum nangcherap nangchetongdun lapen KSA atum hem barim abangphu bangphi atum sok kami pen cherap chetong pen khei aphan kematha pon, longri longpat aphan kematha pon, elam eti kematha pon pen ajok pini arnam ahirjume, pini arni kimi pu hoponsi pini pen ke KSA rovetlo lapen non kevangji November tarik 24 arni si pini la kachingrum KSA meiphu lapen chunbang aphan laso arni si pangdakpo, election system pensi conduct po, lasi pini laso aputhak chedon sar si kadokave Karbi arat sita aning arong ponpo lapen ke kadokave asong angbong mo kevangjilang tarik 24 November si pusitame kadokave arat sitame Karbi Anglong arat sitame hoslo arni si jakong hora bidi sori lapen ke muluk sita nangchetongdunpo, ardi nangpedunpo lapen ke KSA atum sitame angso jakong thepo, khei aphan chesong pon ya tovar alangtum mesen pen japon theponpo pusi nelitum pini so pherangke amei pen kechiningri ponlo lapen ke laso amei pensi nelitum tame la KSA sitame vet lai vetlo pu nangtum kevangji anglo paina. Chingthur atovar kedun thekji aphan ilitum chongmai pi along ta kachingvai dolo. KCS atum ke jutang anachi klempo. Lammet amei, Karbi Lammet Amei atum ke lammet kene ahin nap klempo. KSA atum abang ke luro charli, hamphang asong kedo-an akesung keboi alam laso klemponpo. Non abang ke KSA Roni Rothong laso kachethak kedokok ajoine laso non aphong abang rong asar atum penang an keklem kedam, alanglitum kapachingriji aphan penang an keklem kedam pen pini isi akeme angthek keklang abang lo. Rupho a-KSA atum sitame isivet dopo. Lasi kadokave atum ta pini ning arong lo. Alanglitum aphan ako puthot ako pithulo pini Phaikuni achiklo 24 aphan an abang ke alanglitum si pini meiphu arpu, mane presidium. So arpu abang alanglitum si doipo. Lapen convenor arpu abang ke alanglitum secretary abang ko doipo. Abang Phaikuni achiklo abang ke alanglitum aphan election pensi secretary president vai pon-ikpo. Lapen ke bangpho president abang ke ladak abang candidate man-ikpo. Lapen bangpho secretary abang ke secretary a-candidate si man-ikpo. Voters pu kangvai abang lason lo, Karbi Lammet Amei pen bangphokep, KCS pen bangphokep, Karbi Rong Asar Amei pen bangphokep. Lapen alanglitum rupho KSA atum bangkep-kep. Lasonsi bang 200 a-voters ladak ilitum apensi a-secretary president ingvai pon-ikpo. Lapen ke alanglitum anta puthot ilitum arpu kemesen kipidun longji aphan alanglitum aro atum nangsi president haidundedet ba secretary haidundedet pulo tangte alanglitum aro aphan abang ke assistant secretary lapen abang ke dun meiphu vice president arpusi keponpo pusi pini a-resolution along ilitum cheparai lo. So asai kepachunji aphan ilitum non make la-an paklang pelang seta election officer seta neli patipon. Lasi Karbi Anglong arat atum kari KSA chingrum nangji pu penang an amonit atum kaningje aning kehang. Pini pen nang KSA rupho atum seta neli aning samjin, rupho chekroi sar, kadokave alam Karbi pen alanglitum keme kamatha, kelele do pusitame, kepleng pleng do pusitame, kadokave chi-osi iruvet kedoji alanglitum lamchak si pilo. Lasi 24 arni abang ke voters ta pathik, ite halaso arni pen nang secretary president, lapen ke interim laso committee abang ke chiklo jon throk angbong alanglitum aro havar lason seng pensi hala chiklo jon throk pleng lo tangte full fledged laso election conference dopo, hadak abangsi secretary president full fledged alang pathik pon. Kelang abang ke ning arong par Karbi Lammet Amei atum aphan sitame KSA atum kelang bilang arni lam suse keklem kemesenji aphan Karbi hamphang kesung keboi lam suse keklem kemesenji aphan Lammet Amei ahin pen sitame hirjume pajirlo lapen ning arong pen chorolo. Jutang asong slogan abang ke jutang henlo khei raje pen kachingrum henlo khei ale. So, athepi pensi nelitum la KSA kachingrum nangji along, Rong Asar Amei atum pen kebor-i along, KCS pen ta cherapdunlo. So, pini abang ke batai batai chingvai pen pini abang ke ning arong angdeng nangle abang ke pini abang ke. Lalu chedon sar pensi KSA isivet dopo pu abang cherai ponlo, rong papilo. Lasi kachingrum henlo khei ale pu abang ke lahelo itum akhei non kesung hektik alongsi do. Lasi laso kesung pute itum chethang nang hemprek lake longlelang non ta, la hemprek kepaloi pen chenglok. Itum a-border abang lake arlo pen kosong cherai koi pen chenglok. Lapen itum alongle arlo drugs nangkebang dopik, angkang nang dopik, lahai pen an kachepelongji pen chenglok. Lapen non itum Karbi arisomar Korjang so atum, nang student atum, 8, 9, 10 charli atum, la drugs raki kecho pen amat kaheno dopiklo, lahai osomar aphansi heno lam pi itum akhei a-future aphansi lake dakpo. Si lahai akesung dopik, lahai nangchetong than pute, lasi KSA jongsi chingrumlo pute lake chepajok pon unpo pu ning kedo, lasi pini chingrumlo. Sila pen duklamlo pute, tum la kesung an, kesung an pen chepajok unpo. Ning kelo, lasi laso KSA atum keklem along le itum tang asong pen ta kaiketa sedap dunpo. Hemprek kachesong pen chenglok along te tame, KCS tame, tang asong pen sedap dunpo. Lasi pini so kachesong chun. Patuen tum ahin ta, tum ta la KSA non Charikong, Ropho atum ta, Christian Society pen chenglok, alangtum chingrumdun na, keklem na, jirpo jirpi atum ta chorolo. Lapen ex KSA President kemantang, General Secretary kemantang, alangtum kadokave abidi sore pen, ini kachingvai pon pen, lai chemon ponlo, si alangtum ta chorolo, si KCS pen non matang si. Nelitum Kheroni Chariali along Tata Mobile ahem konglong kachetong lapen bang throk atum areng ahu kesonang. Lasonsi lakha throksi Kopili constituency keparlo Kheroni Chariali along Phre niphai 26 arni kangsam porphai 6 ra chitim along Tata Mobile ahem konglong kachetong. Sonsi ihum ke Jirikindeng Koma arong asor han kachojor kacholang ahem konglong registration alakha AS2C3186 lapen chek keroi ahem konglong registration lakha AS02AC3561. La humni angbong kachetong ahir ingtangrak binonglo. Lapen keso atum aphan tongsekot pen Kheroni Model Hospital along an van pen keso langponbomlo. Alanglitum amen ke lapuson henlo: Kasang Hansepi, Priti Milikpi, Rublin Hansepi, Polin Bey, Presi Rongpharpi, Larsing Milik lapen non amat bangphli atum aphan ke Diphu Medical College and Hospital along an keso kelangponji aphan toitanglo. হৈছে? আমি চাৰিআলিত আছিলোঁ, যেতিয়া শুনিলোঁ এক্সিডেণ্ট হৈছে, তেতিয়া আমি গ'লোঁ ঘূৰা-ঘূৰিকৈ, তাত দেখিলোঁ পূৰা জাম হৈ আছে। আৰু আমাৰ আটা মিল যে আছে চাৰিআলি, তাৰ পৰা বেম্বু গাড়ী ওজন কৰি পেলাই ওলাই আছিলে আৰু লংকা ছাইডৰ পৰা বলেৰ' পিক আপ আছিলে, তাতে মানুহবিলাক আছিলে। তেওঁলোকে ৰাতিপুৱা শাক পাচলি লৈ পেলাই লংকাত যায়। সেই গাড়ীতেই এই বেম্বু গাড়ীটো মাৰিছে। ছয়জন ইনজুৰ্ড আছিলে, তেওঁলোকক লৈ আহিলোঁ খেৰণি হস্পিটেলত। এতিয়া বৰ্তমান ক'ত আনিছে তেখেতসকলক? খেৰণি মডেল হস্পিটেল। অ। আৰু গুৰুতৰভাৱে বেছি জখম কেইজনমান আছে বুলি গম পায় আপোনালোকে? এনেইতো আমি ছয়জন লৈ আহিছোঁ। হয়। এতিয়া জনা মতে চাৰিজন না পাঁচজনক ৰেফাৰ কৰিছে।